Aber den zwoiten Kristall hab ich. Pass auf. Geht da hinten weiter. Ich mein, gibt en Bossfight. Der Baba Ballermann. Ja, wie schaut denn aus? Wo ist der Ballermann? Aha. Der Mister Moskito. Oh, die kommen, die Pleitegeier. Oh. Jawohl. Nein. Ich hab mein Leben verloren. Jawohl. Und mein Leben zurück, gell? Wie schaut denn aus? Über 100 haben wir im Moment. Ja, da geht noch was. 155. Der fix. Ja gut, Leute, jetzt sind wir bei 165. Wobei, gibt ein bisschen Nachschlag. Ja, Mann, ich komm da gleich. Der Big Boss. Nein, es geht Mickey. 243. Oh, wird ein bisschen eisig. Sehr fix. Ja gut, jetzt sind wir hängen geblieben. Aus unerklärlichen Gründen. Ach so. Ja, den kann ich weghauen. Weg das. Oh. Vorsicht, wir nehmen Tempo auf. Ja, wie schaut denn aus? Warte schon. Scheiße, vier hat mir gefehlt, oder? Mal wetten. Ja, seht das. Genau vier Stück hätten mir gefehlt. Dann hätt ich den dritten aa noch gekriegt. Un dann hammer jetzt 48. Un die nächste Welt freigespielt. Pass auf, was hammer do? Das Leckermaulland. Ja, do freu ich mich drauf. Eine kühle Köstlichkeit. Her damit. Ich mein, die vertrag ich schon. Wie schaut's denn aus? Do eine Köstlichkeit? Nicht, oder? Hammer do eine? Jawohl. Scheiße. Moment, muss nochmal zurück. Möcht ich aa noch haben. Da geht doch her. Ich weiß nicht, gibt da oben was? Nicht, oder? Ich hoff's einmal nicht. Dieses Hirn. Ja gut. Das hat er mich abgeschossen. Scheiße. Schlamassel von vorn. Moment, ich komme. Nemm ma mit. Ja, ich hätt mir das wohl so gedacht, oder? Ungefähr. Ja, was hammer do? Scheiße, vergiss wieder die Hälfte. Alter, lauf! Scheiße! Alles rutschig. Da oben? Aa nix. Also mit dieses Hirn. Ja, wie kommen wir durch? Pass auf. Eine Münze. Die kann sich von mir nicht verstecken, gell? Ja, Baby, wart einmal. Scheiße, die Hälfte verpass ich wieder. Wo ma die Münzen gewinnen. Scheiße, Münze. Eine hab ich erwischt. Ja, pass auf, jetzt kann ich meine Größe verändern. Zwangsweise, geht das? Scheiße, Tomat. Moment, das erwisch ich. Mal wetten. Oder net? Geht das? Ein Münzlein. Ja, wer blärt denn da? Zefix. Ja, so, bin ich bescheuert? Geht das? Oh. Ja gut, hat mich gleich mal zerbröselt. Böse Fledermaus. Ja gut. Pass auf, das ist Kiste Nummer 2. Nein, Nummer 1. Das bedeutet, ich hab noch eine vergessen, gell? Meiner Zufriedenheit. Moment, mein Leben. Scheiße. Ja, scheiße, jetzt haben wir in den Arsch gebissen. Alter, die zwei. Ja, und sie da? Die springen spazieren. Scheiße. Aber du bist da bist. Vorsicht, bleib da. Nein, scheiße. Ein Münzlein. Da komm ich da rein, hä? Eine schon, aber nimmer außer. Scheiße. Ja, scheiße, schaff ich nicht, hä? Ich mein, ich komm zwar rein, aber nimmer außer. Ohne dass mich zerbröselt. Der Trick dabei ist, man muss oben rein und unten wieder raus. Irgendwie. Geht das ungefähr so. Warte mal, wo war denn da unten? Ja, was hammer dann do? Ja, schaut mal, das kann Kiste Nummer 2 werden, oder? Wenn ich Glück hab. Freunde, Autobahn. Komm wieder her. Und ich hab schon 307 beinanner. Geil. Was hammer do gehabt? Ja, do is nix. Nein, bleibt es do. Jetzt. 323. Ja gut, die Medaille wird nimmer. 330 Lums hab ich gesammelt. Nummer 4 und Nummer 5 krieg ich auch noch.